ni ijambo riri mu byakozwe n'intumwa igice cya 4 umurongo wa 31 havuga gutya: bahejeje gusenga, amen, bahejeje gusenga aho bakoraniye haratigita. Vuga ngo haratigita. Haratigita. Bose buzuzwa mpwemu Yera. Urashaka kuvuga ngo bose buzuzwa mpwemu Yera. Bose buzuzwa mpwemu Yera. Bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Haleluya. Turashaka gukomera amashi ijambo ry'Imana. Yes. Haleluya. Bashize amanga. Bahejeje gusenga buzuzwa mpwemu Yera. Aho bari haratigita kubw'ubushobozi bw'Imana. Ariko aba bantu bari kubaca mu ngorane nyinshi cyane, bari kubara abapersekute, bari bahejeje gukubitwa, barabanumishije ngo banume ntibaze basubire kuvuga izina rya Yesu. Petero yuzuye mpwemu Yera aravyanga, aravuga ngo ntibishoboka, ntidushobora kumvira mwebwe abantu ngo tureke kumvira Imana. Ariko Bibiliya ivuga ngo yari yuzuye mpwemu Yera. Hariho abantu babiri, umuntu ashobora kubaza Imana atuzuye mpwemu Yera n'umuntu yuzuye mpwemu Yera. Iyo umuntu yuzuye mpwemu Yera nta kintu na kimwe adashobora gukora Imana imusaba. Ntatinya, ntabwo bafise, kuko yuzuye mpwemu Yera. Uno munsi ni umunsi wo kugira experience. Ni umunsi twadediye kugira experience na mpwemu Yera. Dushaka ko umuntu wese ari ngaha yumva icyo ari cyo Imana hagati yacu, Imana muri twebwe. Bizetse mwebwe mwaje kutazira, kuririmba, ariko ntimwasize umutima cyane kuri mpwemu Yera. Ndashaka uno munsi dushire umutima wacu kuri mpwemu Yera. Murabizi ahantu ushira umutima wawe niho ubutunzi bwawe, cyangwa ubutunzi bwawe aho buri niho umutima wawe uri. Mpwemu Yera ni wamubona yuko umufise yuzuye muri wewe, akorera muri wewe kandi agakora ibitangaza. Umufise ukiri ingwara, umufise ubohoka, yuzuye muri wewe agukoresha ibitangaza n'utwumiza, bigutera kuba utaruri, bigutera gukomera uko utari ukomeye, bigutera gushika utari gushika, bigutera gukira ingwara abantu abaganga bavuze yuko udashobora gukira. Mpwemu Yera uno munsi turamushaka, turamukeneye. Muri ibi bintu byose biri ngaha nta kintu na kimwe byo tumarira. Amahepetisiyo yabaye nacyo, abevangelize ntacyo byo babimaze. Abakoze ibishoboka byose, abitanze mu buryo bwose kugira ngo dukorane uno munsi, ntacyo byo babimaze igihe mpwemu Yera adakoze ku mitima yacu, igihe mpwemu Yera atatugendereye uko tutahora tugendereye. Uno munsi rero twumve dushaka, twumve focus yacu iri kuri mpwemu Yera, kuri presence y'Imana. Twumve ko uno munsi utegerezwa kumva mpwemu Yera, kuronka ijambo rema, ijambo ritangwa na mpwemu Yera. Uno munsi ikintu cyari cyarakunaniye guheba, uno munsi kiravaho mu izina rya Yesu. Haleluya. Uno munsi ikintu cyari kikukuzazaniye mu kazi cyangwa iki, bitetse ushobora kuba warakuye mpwemu Yera mu byo ukora, ukavuga uti reka nkore jewe, ndazi ubwenge, ndashoboye. Ariko si uko bigenda ku bana b'Imana. Mu kazi kacu, mu byo dukora, ibyo byose duha ikibanza mpwemu Yera. Uno munsi mpwemu Yera arakuganiriza ku kazi kawe, kuko akarimo, kuko niyo ministeri yawe, nicyo gikorwa uri kurakora, kuko muri icyo gikorwa niwe uheza ugakora n'ibindi no gukoresha izindi ngabire za mpwemu Yera
kuko ufise ibikorwa uri kurakora, no muri ivyo bikorwa harimo ingabire zamwemuye. Mu kibanza urimo, mu muryango urimo, urashobora kuba umaze igihe kinini gose muri famille uboneka nk'umuntu asanzwe, bagufata nk'umuntu asa nk'abandi, ariko umviriza ikintu kimwe, ndashaka yuko uno munsi utahana ikintu kikudistant. Haleluya, haleluya. Avuga ati uyu muntu arafise Imana, uyu muntu aruzuye Imana, uyu muntu arafise sinzi icyakoretse mu buzima bwiwe. Turabona yuko ubuzima bwiwe bwahindutse. Icyo nicyo dushaka kuri uyu mugoro, mu kwaduha umwami wacu rero, mu kumushira hejuru, dushaka kumva adukorako, kandi dushaka kumva tugenderera. Indirimbo ntiziryoha gusa, ziradukorako. Haleluya. Kuko mu ndirimbo harimo amajambo y'Imana. Uno munsi ntusama, kuko intumbero yawe si kunezerwa, intumbero yawe si kuryoherwa gusa. Tutegerezwa kuryoherwa kuko tufise Imana, kuko Imana ikiradukorako, kuko Imana ikiratugendera. Dutegerezwa kuryoherwa. Ariko umviriza ikintu kimwe, intumbero y'uyu mugoroba si kugarukira kuryoherwa, no ku experiment presence y'Imana kurundi rugezo uko utigeze mu buzima bwawe, nuko Imana igukorako ishika. Umviriza ikintu kimwe, ndabishingira intahe gose yuko umuntu ashobora kuza asanzwe naje nsanzwe, ariko hari icyo niteze gituma jewe uno munsi hari ahandi hantu nja. Haleluya. Vuga amen cyane. Ibi bintu ndiko ndavuga biramerita amen. Vuga amen cyane. Ibi bintu ndiko ndavuga birakeneye amen. Vuga amen cyane. Uno munsi kuri uyu mugoroba dutegerezwa gutwagwa ku rundi rugezo, ariko tuvyitegure, tubishake, tubinyotegwe, dushire umutima wacu kuri mpwemu yera. Tumubwire ati mpwemu yera, dushaka wowe gusa, nta wundi muntu dukeneye, si umugenzi, si no si ahantu undi ahanaco hamaze ubushobozi bw'Imana budakoze hagati yacu. Kandi ndababwiza ukuri, Imana iriteguye gukora ikintu gishasha mu buzima bwawe. Vuga haleluya, haleluya. Ndabivuga kubera ko ndabizi neza ko uyu mwami wacu atabesha. Imana yacu ntibesha, kubera tunyotewe, aradukorako, kandi ukaba atavyuzi na gatoya. Jewe ndabinyotewe, nawe urashikiye, ubushobozi bw'Imana buragushikiye, ariko reka umuriro wake. Haleluya. Reka umuriro wake. Haleluya, haleluya. Umviriza, Imana, hari parabole twize mu gatondo, Biblia ivuga ngo wari umugani Yesu yaciye, umugani w'umubivyi. Biblia ivuga ko umubivyi ari Imana, imbuto ari ijambo ry'Imana, ariko ivu ryiza ari twebwe. Uno munsi urafise uruhara kugira ngo Imana ikwiyereke. Haleluya. Uno munsi urafise uruhara kugira ngo Imana ikugenderere. Uno munsi urafise uruhara kugira ngo Imana ikugenderere. Et c'est très simple, ni kwitega gusa. Haleluya. Ni kwitega gusa, ni gushira umutima wawe kuri presence y'Imana. Uti Imana ibintu ariko aravuga ni biki? Ibi bintu jewe ntavyonze, ibi bintu je navyo nabibwumva, ariko ndakubwiza ukuri uravyumva. Uno munsi urabitahura. Ntibavyigisha. Haleluya. Ntibavyigisha, ariko uno munsi uravye-experiment. Haleluya. Uno munsi uravye-experiment mu izina rya Yesu. Uno munsi uravye-experiment mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Duhaguruke gatoya. Kosekera bashakara bababa. Ushobora kuvuga mu ndimi, atangure kuvuga mu ndimi gatoya. Kosekera bashakara baba sikara baba. Rokosekera baba shakara basendekera bakoseke yogosi.
rekeshendekera bakosakayaba. Ushobora kuba ari ryamye uvuga ati ibyo byo ariko aravuga nibiki, ariko mviriza n'ururimi rwo mu buryo bwo mu mpwemu. Haleluya, mu buryo bwo mu mpwemu. Haleluya, kandi icyo ukeneye ni mpwemu yera. Haleluya, c'est le surnaturel. Uno musi icyo ushaka ubwirizwa kwexperience, c'est le surnaturel, n'ubushobozi bw'Imana. Koshekera babasakayaba, ushoboye kuvuga mu ndimi, tangure kuvuga mu ndimi. Rekeshendekera babakoseke ubusi roboshanda karabakosakayaba babasikara baba rekeshendekera mamakosanda karabakoshekeyaba rekeshendekera bakosakayaba bakosendekera ba. Ntumenye ukuntu bigenda, ntumenye ukungene bikoreka, ariko uratangura kumva Imana ihari. Haleluya, uratangura kumva Imana iriko irakora muri wewe. Kosekera babashanda karabasikayaba ba rokosendekera babakoshanda karabakosekeyaba. Merci Saint-Esprit. Korababasande karabakoshekeyaba rokosendekera babakosanda karaba rokoshendekera babakosiyara bakoshandekera ba rondo koromoko sande karabakoshede bekosikaya baba ribosondo koromoko shendekera makosanda karabakoshekea ba rokoshondo koromoko sikara mama sande karabakoshikara baba riondo kosondo koromoko shondo korakasanda karamakosi bokosondo koromoko shira bakashande karamamakosakaya ba ribasanda kaya bakoshede bekesendekera makosikora ba rokoshokora kasanda karabakoya bakasi ribasanda karamakosikaya makoshendekera misi leke beshende karamakoseke baba. Utangure kwikontrola abana bizera ibitangaza, abana biteze ibitangaza. Ntiwikontrole, ntibikenewe ko wikontrola, ntibikenewe gukoresha ubwenge. Just irekure mu mwami wawe. Esekera babashanda karababasikara baba rokosheke baba kasande karabakosheke baba riposokora babashande kaya mamasiyanda karaba ekeshede bikosendekera makoseke baba rokosoko ya baba kashikara baba. Oh, ni saha yacu, n'umunsi wacu, n'ijoro ryacu, n'umugoroba wacu. Rekesendekera baba koseke aba bokoshekera makosekere bekesheke aba rokosekere bekoshendekera makosanda karamako ya baba mando sanda karabako ya rakasikara baba rekeshekere makosendekera baba kosheke amasira ba rokoshekere bekesendekera baba koseke aba bakosekera ba rekesheke aba bakosekere bekoshendekera ba. Oh, electricité amhemu yera wakogwa kuno munsi rekeboshekera baba bokosande karaba makosakara baba koshendekera makosi rekesekere bekeshendekera makosaka ya baba liboshondo koro bokosekere bekosheke masi makosakara bakoshendekere mokosikara baba likoyo bokosekere bekeshekere bekeseke yaba. Merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit. Tangura umushime mpwemu yera, tangura umushime mpwemu yera, tangura umushime mpwemu yera, tangura umushime mpwemu yera, tangura umushime mpwemu yera. Oh, vuga ati merci Saint-Esprit, merci kuko ce soir tu vas me visiter, ce soir tu vas me visiter. Alléluia, alléluia. Bakasanda karaba. Oh, ati mwami merci Saint-Esprit. Uruno musura. Oh, manika maboko yawe, manika maboko yawe. Uno musi mugoroba. Alléluia, merci Saint-Esprit. Urankorako, urangenderera, urankorako, urakora hagati yacu, urakora hagati yacu, urakora ibitangaza, urakora ibitangaza, urakora ibitangaza, urakora ibitangaza, urakora ibitangaza, urakora ibitangaza. Twiteze ibitangaza byawe, ingwara zirakira, turabohoka. Rekeshekera babasika ya baba, uno munsi turidegevya amahoro, umunezero. Koshekera baba kasaka ya baba, uno munsi nijoro. Haleluya, makosekere bekoshekera babasaka ya baba, uno munsi. Merci papa. Eseke ya baba. Merci. Urakoze. Tangura wakire by faith. Haleluya, par la foi. Tangura wakire. Dakiriye mwana. Nuwigire vuvyo gukina. Haleluya, tangura wakire. Niko dakira urundi rugezo. Dakira urundi rugezo. Dakira urundi bushobozi. Dakira urundi rugezo. Dakira. Haleluya. Dakira urundi rugezo. Oshekera baba. Oh, umuriro wawe. Haleluya. Umuriro muri inzu yawe. Watse umuriro.
Ora baba sakaya baba. Osende kara baba shekera baba sakaya. Ora baba siyanda kara mama shokoro bosi. Watsema. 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 Turiteze watanguye gukora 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 turanyotewe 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 ubwiza bwawe ubwiza bwawe turanyotewe ubwiza bwawe turanyotewe ubwiza bwawe turanyotewe urabizi turanyotewe ubwiza bwawe ubwiza bwawe urakoze Yesu urakoze Yesu merci Seigneur merci Jésus wakire uno munsi ube mu kibanza cyo kwakira icyo Imana ikubwira ucakire icyo Imana ikuvugisha ucakire ube mu kibanza cyo kwakira wakire ntagire icyo usuzugura ntusuzugure ibyo turimo ntusuzugure uyu mwanya ube mu kibanza cyo kwakira sinzi icyo akora uno munsi ku buzima bwawe sinzi icyo yubaka uno munsi ku buzima bwawe hari abantu bari baricaye bagiye bahaguruke bagire bahaguruke bagire bahaguruke bagire bahaguruke merci Jésus urakoze Yesu cyubahiro ni icyawe cyubahiro ni icyawe merci Jésus izina rya Yesu senze amashyi menshi haleluya